Na e momentonan aki ta di bishita na Aruba Embahador di Reino na Panama, señor Sander Cohen. Mi a topa señor Cohen naturalmente dia mi a bay pa e instalacion di e presidente nobo di Panama dia un di juli, pero awor aki nan a base di nos combersacionnan e tempo ey e ta bishitando Aruba pa prepara un handelsmissie Panama-Aruba. Tin hopi oportunidad pa nos comerciantenan Arubiano na Panama y tin hopi oportunidad pa e comerciantenan Panameño, especialmente Hulandeses na Panama, aki nan na Aruba. Y esey e handelsmissie ta bay cubri. El a bin Aruba, el lo reuni cu Minister di Asunto Economico, Minister di Turismo, pero tambe cu ATIA, Camara di Comercio, AHATA y diferente otro stakeholders pa asina cuminsa prepara e handelsmissie aki. Aruba ta den recuperacion, un di e puntonan cu nos ke enfoca riba dje ta diversificacion di nos economia y nos ta kere cu entre Aruba y Panama tin hopi oportunidad pa explora. Na mes lo tin e reunionnan y lo haci un invitacion na sector priva di Aruba pa por atende algun reunion di preparacion y despues pa por atende e handelsmissie. Ohala cu e handelsmissie aki tambe ta uno hopi exitoso.